What's up mga ka-trends? Here's today's update of the NY couple. On today's recess activity early in the morning, recess peer band was spotted at the airport going to Italy to attend the Louis Vuitton Vogue representing Thailand. On Instagram post, recess peer band greeted the Vogue Thailand fans before starting in their journey from Bangkok to Italy in preparation for the LV24 cruise and collection held at a special นี้นะคะ venue ญาติพร้อม na ที่จะบิ Pisaula นไปอิตา Manila, ลีเพื่อที่จะไป Madrid, โชว์ฝีมือ Thailand, น้องนภัสคือ and สมาชิก Mindoro ของ Mini วง Thailand, ตื่น Paraguay. เต้นมากๆเลยจะเซตในที่เที่ยวว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักค่ะอิโซลาเดล่าค่ะเป็นเกาะส่วนตัวที่ยังไม่มีใครเคยไปจัดงานเลยต้องคอยดูค่ะสวยมาก You แน่น can อน see recess peer band. They look so happy. Versus Spear Band, they look so beautiful wearing clothes from Louis Vuitton. Last day on Nadek's activity, Nadek Guinea attends the night event for Nissan. On Instagram post, Mama Makeo posted on Instagram a short video clip of him that shows that Nadek was prepared for the event. Mama Makeo captioned it, "The Nissan man is so handsome." Many fans were so happy commented to the post that they want to join the meet and greet of Nadeko Guinea.